Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha ve ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ 2026 hk'awꞈ, June ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ ehˉ 7. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ to mvuh leh awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ nyi. Ngaˬ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ hui nyi ve hk'e nyi ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hkiˉ awˬ naˬ htaꞈ ceh nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyi ma taˍ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. John F Kennedy, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve President သမ္မတ lonˉ lehˬ, Florida lo cawˬ ve Kennedy tehꞈ meh a ve oˇ mvuhˇ hpe poˬ hpe poˬ laꞈ kaˬ lo taˆ e ve caꞈ yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ kaꞈ maꞈ yaˇ veuꞈ k'aˇ hk'a leh veuꞈ leh awˬ hk'aw leh haꞈ shaˉ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ laˇ ve g'a mawˬ ve. Yawˇ hpanˍ k'ai ve teˇ pawˆ k'awꞈ hpanˍ k'awꞈ la leh, na nyi piˇ ve, Nawˬ choˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma kanˉ awˬ vuiˬ yuˬ ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi kaꞈ le သမ္မတ lonˉ President lonˉ Kennedy htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ awˬ hk'aw leh Aˍmeˍriˆkaˍ a suˉ yaꞈ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ te cawˇ mvuhˇ hpe poˬ hpe poˬ laꞈ kaˬ lo taˆ e ve kanˉ te chehˇ kuiˬ lo g'a ga piˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. သမ္မတ lonˉ chi, Oˇ, daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ, k'oˆ piˇ a leh k'awꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw leh choˬ kaˬ lo le security k'oˆ ve shaw ve haꞈ shaˉ ve kanˉ te ve tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ te leh poˬ hpe poˬ laꞈ lo taˆ e tuˬ ve kanˉ te chehˇ ve aꞈ g'a ga piˇ chehˇ ve tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ ve ceˇ. Julius Caesar le, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Julius Caesar kaꞈ yawˇ Roˉmaꞈ venˇ hk'aw lo iˉ mvuhˇ ci leh k'ai ve teˇ yanˇ, oˇ bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ te kuiˬ awˬ paˇ lo gaˬ leh chaw teˇ g'aˇ chi haˉ pui awˇ ceˬ awˇ naˬ htawˆ chehˇ ve g'a mawˬ leh, Aˬ htoꞈ ma te chehˇ le nawˬ meh? Chi haˉ pui awˇ ceˬ awˇ naˬ htawˆ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ hk'e k'oˆ leh, awˬ nu k'awꞈ k'ai, awˬ nu kanˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ haˉ pui k'awꞈ htawˆ chehˇ laˇ ve g'a mawˬ ve, Nawˬ meh aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le? Maˇ k'oˆ piˇ leh, Oˇ, ngaˬ awˬ hk'aw leh choˬ kaˬ lo Julius Caesar yawˇ bon yehˬ lonˉ te k'oˆ ve pa taw, bon yehˬ lonˉ te kuiˬ lo g'a ga piˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Haˉ pui htawˆ chehˇ ve teˇ k'o hk'a shuˍ yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˍ ve maˇ shuˍ daꞈ. Le John F Kennedy ve အာကာသစခန်း tehꞈ k'oˆ ve chi, mvuhˇ hpe lo taˆ e tuˬ ve, poˬ hpe poˬ laꞈ kaꞈ taˆ e tuˬ ve, shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve, security shaw ve htaꞈ te ve yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ shaw ve tehꞈ maˇ shawˍ. K'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve nyi ma hk'aw, hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ a leh kanˉ te ve le, hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ a leh a shaꞈ teꞈ ve le k'oˆ ve chi, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha kehˉ nyi ma a yeˇ uiˍ a k'oˆ ve. Yaꞈ sheh 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Daˍviˆ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ tuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ tiˉ k'o awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hkiˉ awˬ ngaˇ nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ oˇ hk'e ve maˇ nyi, ngaˬ nyi ma ceh nyi ve mehˍ. Nyi ma daꞈ ve k'o, chaw lonˉ chaw laˆ maˇ heˆ, g'a yaꞈ piˇ, ngaˬ jawˇmawˇ te tcuh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve hk'e le hpehꞈ ve. Chi pa taw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, ha pa hpfuhˇ g'a lawˬ ehˍ te ve, oˉ k'oˍ poˬ lawˬ ehˍ te ve, awˬ vuiˬ poˬ lawˬ ehˍ te ve, nyi ma maˇ keu. Awˬ yanˇ peuˬ k'o peuˬ ve yoˬ. Ha pa peuˬ k'o ha pa hpfuhˇ htoꞈ ve yoˬ hk'e ceh dawˇ ve. Nyi ma maˇ keu, nyi ma maˇ keu ve chaw teˇ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'aˇ ga caˇ paˍ hk'e ceh hpehꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ e. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve naˉ, aˬ miˍ lo yaꞈ k'aw te kuiˬ lo kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ le. Awˬ viˉ chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ chaw g'aˇ hpfuhˇ g'a caˇ lawˬ ehˍ ceh te ve, g'aˇ hpfuhˇ g'a lawˬ ehˍ te ve awˬ leuˉ maˇ te, teˇ g'aˇ chaw maˇ heˆ. Aˬ miˍ lawˬ kanˉ te paˍ awˬ pon nyi ma pfuhˇ leh te ve awˬ leh meuˇ hk'awꞈ nawˉ 20 hk'awꞈ hk'e gaˬ la htaˇ, nyi ma pfuhˇ a leh nyi ma k'aw leh kanˉ te paˍ chaw aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw ve awˬ hoˉ hpehꞈ la leh, g'aˇ hpfuhˇ g'a tuˬ te paˍ chaw oˇ g'aˇ hpfuhˇ g'a ve hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve k'o, chi pa taw ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha taˇ nyi. Yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ nyi tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha kaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ nyi, chaw yaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ceh tiˉ nyi ve. Awˬ htaꞈ hpawˇ hk'aˬ ma te kaꞈ te nawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ ceh nyi ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Lehˬ teˇ maˬ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 3 leh 5 awˬ hk'aw lo, Aˍdanˍ ve yaˇ paˍ Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ tuˉ tanˇ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peu ca tuˉ tanˇ ve teˇ deˇ yoˬ. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ ca tuˉ tanˇ ve yoˬ. Hk'e tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ leh, Kaˍiˉnaˆ ve tanˇ tuˬ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ piˇ k'oˆ ve, kanˉ kaꞈ shuˍ daꞈ ve tuˉ kaꞈ hk'a leh tuˉ tanˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ ve haꞈ yuˬ leh teˇ g'aˇ maˇ haꞈ yuˬ ve le. Kaˍiˉnaˆ chi muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, pfuhˇ htawˇ ve awˬ kuiˉ awˬ behˬ tanˇ ve pa taw G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui paw yaˇ ehˉ htaˇ k'o oˇ hk'e hk'ai maˍ laˇ leh yoˬ leh dawˇ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Heˍbrehˇ ka naˉ ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo Kaˍiˉnaˆ haiˬ ve kanˉ te ve pa taw G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve, tanˇ tuˬ maˇ daꞈ ve pa taw maˇ heˆ. Yawˇ haiˬ ve kanˉ te leh ca te ve, Liꞈ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ hpfuhˆ ca tanˇ ve G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ Kaˍiˉnaˆ k'o, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 1, 14 awˬ hk'aw lo Aˍbeˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh taˍ uiˍ yawˆ yan ve hk'aw tuˉ tanˇ ve pa taw G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve, tanˇ ve tiˉ k'o hk'a shuˍ yoˬ. Liꞈ meuꞈ caˉ paˍ k'o meuꞈ beuꞈ a tanˇ ve yoˬ. Ceˇ hu paˍ k'o ceˇ a tanˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma nyi ma taˍ hk'aˇ, Kaˍiˉnaˆ k'o G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ ve haiˬ ve kanˉ te ve, hk'e te leh G'uiˬsha tanˇ ve G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Aˍbeˍlaˆ k'o G'uiˬsha yonˍ leh taˍ uiˍ yawˆ yan ve hk'aw tuˉ tanˇ ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve, htoꞈ ma ve a nyi ve le. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve tanˇ tuˬ a nyi ve maˇ heˆ, nyi ma a nyi chehˇ ve k'oˆ ve, taˇ heˍ a nyi chehˇ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ loˍ ve nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o awˬ hk'aw leh, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ 12, ka naˉ 41, 44 awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ taˍ meuꞈ pehˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ mui a htaˇ, paw sha paˍ kaꞈ laˬ leh hpu htiˇ yuˬ la leh hpu taˇ keu la ve teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hk'a biˇ ca keu la ve nyi a ve, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ k'o pehꞈ shaꞈ ehˉ nyiˇ pehꞈ ceh a yehˇ hk'aw keu a leh k'ai ve, oˇ ve a nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htoꞈ ma k'oˆ le, chi hk'a peu-eˬ hk'aw shu aꞈ kehˉ keu maˇ jaˇ mehˇchawˇma yoˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e te ca hiˆ-oˬ, nawˬ shu awˬ htiˇ awˬ htiˇ keu a ve law. Mehˇchawˇma ve awˬ hk'aw leh pehꞈ shaꞈ ehˉ nyiˇ pehꞈ ve awˬ keu hkawˇ nehˇ maˇ kaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu aꞈ kehˉ maˇ ve yoˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ yuˬ leh keu la ve, hk'awꞈ nawˇ cawˬ a ve a shawˍ k'o cawˬ maˇ keu maˇ hpehꞈ leh ca keu la ve ceh. Yaꞈ hk'aˇ mehˇchawˇma chi awˬ k'o maˇ heˆ, yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon chi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ pon k'oˆ leh chi ceh hk'a peu-eˬ yuˬ laˬ leh tanˇ ve, shu aꞈ kehˉ keu maˇ jaˇ k'oˆ ve yoˬ. Nyi ma a nyi ve k'oˆ ve, maˇ te maˇ hpehꞈ leh g'a te ve, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, ha lehˬ ha k'a te tehꞈ k'oˆ chehˇ ve nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ k'awˇ hkawꞈ leh suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha awˬ nyi ma a nyi ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Saˍtanˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ maˇ heˆ, Saˍtanˍ chi Paˍliˇ hkawˇ, chi a teˇ hpaˍ Laˇ huˍ hkawˇ Saˍtanˍ tehꞈ yehˇ ve law le. Chi ve ngaˬ hui nyi ma leˬ ve a k'oˆ gaˇ ve, nyi ma k'aw ve, nyi ma leˬ ve hk'aw te ve a G'uiˬsha nyi a ve. Nawˬ nyi ma leˬ ve nyi ma k'aw ve maˇ cawˬ a k'o nawˬ te ve kanˉ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ hui tanˇ tuˬ oˇ ve miˬguiˬ hawˉ e ve teˇ hkoˇ yuˬ laˇ ve a, laˇ laiˉ ve yoˬ ve awˬ hteˇ k'o miˬguiˬ g'aꞈ yawˇ hu ve yoˬ, teˇ hkoˇ yuˬ laˇ kaꞈ yawˇ mawˇ yoˬ ve a. Ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ piˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw a htoꞈ ma cawˬ le. Nyi ma maˇ leˬ, nyi ma maˇ k'aw. Shu hk'a peu-eˬ taˇ kaꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ maˇ taˇ, teˇ hkoˇ liˇ yuˬ te a hteˇ ngaˬ hui awˬ pon teˇ hkoˇ liˇ teh haˉ ve mehˬ, teˇ hkoˇ ceh yuˬ laˇ ve mehˬ hteˇ k'oˆ k'o kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e g'a maˇ k'oˆ, nyi ma maˇ k'aw, nyi ma maˇ leˬ. Oˇ hk'e ve k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ hpu suh ve k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 5, 1 leh 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Yawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ma taˍ ve chi htaꞈ nyi ve k'oˆ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 32, 42 awˬ hk'aw lo Maˍhtaˆ Maˍriˆ ve aˉ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ laˇ k'o awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ laˬ leh bon hkawˇ hpoˆ na la ve chaw awˬ moˍ lonˉ a hpoˆ laˬ ve. Chi pa taw yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve Maˍhtaˆ k'o awˬ viˉ ma hpehꞈ pa taw kanˉ maˇ te maˇ hpehꞈ, hkehˉ chaw maˇ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ, maˇ caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a te ve yoˬ, g'a te ve yoˬ, yawˇ hkeuꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ taˍ uiˍ piˇ leh Maˍriˆ htaꞈ k'awꞈ taˍ uiˍ piˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Maˍhtaˆ kanˉ maˇ jaˇ ve maˇ maˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, kanˉ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kanˉ chi htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ yawˇ nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Maˍriˆ chi htoꞈ ma teˇ te chehˇ ve le k'o maˇ ca ga la k'oˆ ve, Maˍriˆ awˬ hk'oˆ yawˇ nyi ma oˇ hk'e cawˬ ve. Te k'ai ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ Maˍriˆ maˇ ga la piˇ pa taw Maˍriˆ teˇ yawˇ nyi ma hk'aw oˇ hk'e hkawehˉ ve nyi ma kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw le cawˬ ve. Peuˬ k'o, htaꞈ ma te chehˇ le, Maˍriˆ chi ngaˬ chaw te chehˇ ve haˆ maˇ ga la k'o, aˬ haˆ maˇ te g'a k'o, chaw chi ma ma ve caˇ maˇ g'a awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ehˉ hkiˉ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ Maˍhtaˆ yawˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Haw chiˇ chiˇ peuˬ peuˬ taˇ taˇ chaw dawˇ dawˇ te leh awˬ nyi ma awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ hkiˉ ve. Chi ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, chi ve aꞈ k'oˆ ve. Maˍhtaˆ te ve kanˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve mehˆ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma chi hk'e te taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Maˍriˆ k'o awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma ve awˬ yeˇ teh le. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve yawˇ a yeˇ teh ve. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ g'a haꞈ yuˬ ve a yeˇ maˇ uiˍ mehˆ uiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ meuˇ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ Maˍriˆ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh Yeˍsuˆ Maˍriˆ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi ve aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ ve awˬ ceuˬ maˍ laˇ chehˇ ve. Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 3, 23 awˬ hk'aw lo nawˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ dawˇ leh g'aˇ hteꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te a yeˇ taˍ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma maˇ taˍ g'a leh nyi ma hk'aw maˇ cawˬ k'o hk'aˬ maˆ teˇ g'aˇ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ leh, nyi ma hk'aw hk'a gaˬ coˇ caˇ leh tehꞈ k'o pehꞈ shaˍ ehˉ nyiˇ pehꞈ ceh ve kaꞈ taˍ uiˍ kuiˬ lo gaˬ ve yoˬ. Saˍkehˇ hk'e law k'o mawˇ teˇ hkoˇ, nyi ma hk'aw nyi ma tu leh te laˇ k'o mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ pehˬ piˇ a k'oˆ ve kaꞈ ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ. Teˇ pfuhˇ heˍ caˇ k'o awˇ pfuhˇ hk'awꞈ piˇ a k'oˆ ve ha lehˬ a k'a te ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ ha lehˬ ha k'a te ve nyi ma taˍ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma kanˉ g'a te chehˇ le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te ve le, maˇ te gaˇ gaˇ te ve laˇ, maˇ te maˇ hpehꞈ leh te ve laˇ, nyiˇ leh baˆ leh te le ve laˇ, maˇ heˆ. Cawˬ maˇ jaˇ leh maˇ te k'o maˇ hpehꞈ shu nyi a hehˉ dawˇ leh te ve laˇ, maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma G'uiˬsha shiˍ ve mehˍ. G'uiˬsha aˬ hpaˇ maˇ g'a. G'uiˬsha awˬ chaw yaˇ ve nyi ma nyi ve pa taw, ngaˬ hui nyi ma taˍ ve chi a yeˆ uiˍ jaˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ nyi ma pfuhˇ leh te tuˬ loˍ ve maˇ hk'oˆ k'o, seˇ paˍ lehˇ paˍ nyi ma k'aꞈ pfuhˇ awˬ to kaꞈ te, oˇ hk'e te k'o ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le lehˬ, uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ nyi ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ taˇ leuˉ le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ uˉ peunˍ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ ve, feuˉ laˇ dehꞈ laˇ ve, nyi laˇ ga laˇ ve leh, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui chi teˇ shiˉ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ leh, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ g'a ve chi a yeˆ uiˍ jaˇ lawˬ. G'uiˬsha awˬ chaw yaˇ ve nyi ma nyi ve pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ ha ceh ngaˬ hui te ve aꞈ kehˉ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, kanˉ te puiˉ ve, tanˇ puiˉ loˍ puiˉ ga piˇ puiˉ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi gaˬ peuˬ teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve hk'aˬ hk'e te ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a leh awˬ bon g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a k'ai g'a laˬ ve g'a gu g'a faˍ ve, lawˬ k'aˉ ha k'aˉ ca ca hpfuhˆ caˇ ve htaꞈ tanˬ leh g'a te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Shinˉ nyi awˬ pon awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh bon hkawˇ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ bon hkawˇ awˬ yanˇ yuˬ leh gu g'a tuˬ, Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ leh yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw hawˇ beuˬ hawˇ taˆ hpehꞈ leh maˇ ha lehˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, yawˇ hui ve dawˇ haˍ ve hk'awˇ haw ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi mehˇ chawˇ paˍ mehˇ chawˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te chehˇ htaˇ yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ liˇ hk'aw hk'aw uiˍ la tcuh laˇ leh, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh awˬ bon g'a ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le mehˆ g'uˇ suhˍ g'awˬ daꞈ ve shaˉ hkiˆ peuˬ maˍ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. chehˇ daꞈ